Czystość Trójcy Przenajświętszej potwierdzamy za świętym Augustynem, że wierzymy, aby lepiej zrozumieć. Ale wiara jest łaską. Nie jest tylko stanem umysłu i woli. Jest łaską przylgnięcia do Chrystusa bardzo osobowo, całym ciałem i duszą. Wierzymy w Kościele i dzięki Kościołowi. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.